Саамай интэриэһинэй кэм диэн сахаҕа 19 уонна 25 үйэлэр ыпсыылара буолар. Бу кэмҥэ буоллаҕына төһө да ыраахтааҕылаах Россия кэмэ буоллун, төһө да икки хос баттал диэн ааттанарга олордорбут, биһиги сүрдээх үчүгэй бэлиэ дьоннорбут тахсыталаан испиттэрэ, үөрэхтээхтэр, интеллигеннэр, норуоттарын сырдатааччылар. Манна буоллаҕына аҥардас бэппитинэн тахсыбатахпыт, ол эбэтэр биһиэхэ манна кэлэ сылдьыбыт киинтэн кэлэ сылдьыбыт аҕыйах да буоллар син үчүгэй дьоннор бааллар этэ. Холобур, онно ол быыһыгар губернатордар да бааллар этэ, биллэр учуонайдар, сыылынайдар бааллар этэ. Уопсайынан, нуучча норуотун саамай сүөгэйэ, сүмэтэ манна сыылкаҕа кэлэ сылдьыбыта. Итиннэ ол быыһыгар уголовнай элемент баһыйар өттө этэ. Онно ымньаабаккабыт эрэ бу биһиги бу саамай биһи өйбүт-санаабыт тобулларыгар туһаны уонна көмөнү аҕалбыт нуучча норуотун бастыҥ дьонугар махтаныах тустаахпыт. Бастатан туран, Скрипицын Владимир Николаевич диэн нуучча киһитэ губернатор кэлэ сылдьыбыта. Бу киһи буолла 1892 сылтан 1903 сылга диэри Саха сиригэр губернаторынан олорбута уонна онно хаһан даҕаны кини иннинэ даҕаны кэннинэ даҕаны оҥоһуллубатах бэрт үчүгэй тэрээһиннэри оҥортообута. Олортон дьэ ахтан аһарыахха сөп. Онуоха диэри саха оҕолорун политсыылынайдар үөрэтэллэрэ бобуулаах этэ. Саха оҕолоро үөрэниэхтээхтэр этэ. Үөрэнэр да буоллахтарына церковнай приходской оскуолаларга аҕабыыттар, онтон да атын дьоннор холобур үөрэтиилэринэн, учууталлааһыннарынан. Бу буоллаҕына Скрипицын бу көҥүллээһинэ биһиэхэ сүрдээх элбэх холобур сайдыыны сырдыгы аҕалбыта диэххэ сөп. Уонна буоллаҕына кини биһиги интеллигенциябитин ол аата оччолорго даҕаны иһин үөрэхтээх дьоннордоох этибит. Ол дьоннорбутун ол аҕаны уобалас дэнэр саха сирэ уобалаһы салайыыга, уобалас үлэтигэр-хамнаһыгар онно саха дьонун интеллигеннэрин онно көмөҕө ыҥырбыта уонна ол мунньахтарга элбэхтик ырытыннарбыта, санааларын истибитэ, оннооҕор бэйэлэрэ түмсэн Аҥардас саха интеллигеннэрэ түмсэн, холобур сүбэлэһэллэрин, кэпсэтэллэрин, оннооҕор мунньахтыылларын көҥүллээбитэ. Дьэ көҥүллээбитэ диэн буолуо дуо, бопсубатаҕа, хаайсыбатаҕа. Оччолордооҕу губернатордар үксүлэрэ Урукку байыаннайдар буолаллар этэ. Анаһаха эрэ буоллаҕына биэс уобаласка арахсан олорбута. Ол биэс уокурукка арахсан олорбута. Холобур, Дьокуускай, Бүлүү, Верхоянскай, Өлүөхүмэ, Халыма уокуруктара диэн. Бу уокуруктар буолла бэйэлэрэ хастыы даҕаны улуустардаах этилэр. Бу улуустартан кинилэр холобур түмсэр эҥин иһиттэрэ холобур ханнык эрэ атын биир улуус буолуон сөп, ол киинэ буолуон сөп эбэтэр куорат буолуон сөп. Холобур Дьокуускай уокурук 10 улуустаах этэ. Өлүөнэ эбэбит илин уонна арҕаа кытылларынан баар улуустары хабан туран. Ол улуустары салайар уокурук, ол аата ол уокуругу салайар киһиннэн исправник диэн полицейскай чыын ананар этэ. Ол эбэтэр барыта саха уобалаһын төһө даҕаны чыыстай гражданскай нэһилиэнньэлээх дойду буоллар барытын байыаннайдар санныларыгар погоннаах дьоннор онно салайаллар этэ. Дьэ бу дьоннор ортолоругар биллэн турар дьаарай монархистар, реакционнай өйдөөх-санаалаахтар, шовинистическай өйдөөх-санаалаахтар элбэх этилэр. Олортон оттон дьэ бу тоһоҕолоон этэр буоллахха 19 үйэҕэ Икки эрэ губернатор, сахаларга үчүгэй сыһыаннаах губернатор кэлэн барбыта. Бастакыта Николай Иванович Мягков диэн, ол эбэтэр Кини саҕана сахалар биһи 11 сыл устата Степной Дуумалана сылдьыбыппыт. Ол эбэтэр земство курдук бэйэни салайын диэтэ ол. Ол үрдээх үчүгэй, биллэн турар, сэргэхсийиини ыыппыта. Оттон калмыктарга буоллаҕына 17 үйэттэн 1917 сылга диэри ол Степной Думалара тигинэччи үлэлии турбута. Оттон биһиэнэ буоллаҕына 1827 сылтан 1838 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. Как раз ити Манчаары тоҕото эбитэ буолла, Манчаары ити, ити былааһы утары диэххэ ол утарар кэмнэригэр ол сыллар оруобуна сөп түбэспитэ. Оттон Скрипицын иннигэр буоллаҕына уонна кэннигэр буоллаҕына киһи киһилии үчүгэйдик дьэ бу чахчы үчүгэй тугу ах үлэни хамнаһы ыыппыта дииргэ арыый чэчэттэн Иван Иванович Краб эрэ буолуо. Краб төһө да хайҕааталлар билигин тыллаары барыта хайгыыр Крабты памятник кытта турда. Холобур ити Крабка бүүс Краб Скрипичиҥҥа олох тиийбэт киһи этэ. Ити биһи сахалар биир бэлиэ учуонайбыт историческай наукалар доктордара Баһылай Уйбанович, Баһылай Николаевич Уйбаныап этэринэн Скрипицын ситэ үлэлээбэккэ хаалбыт үлэлэрин кини Ону сыал-сорук оҥостон, бэйэтин үлэтигэр сүрүн хайысха оҥостон үлэлээн, чэ быһата, онон ити краб сүрдээх прогрессивнай өйдөөх-санаалаах киһи курдук көстөр билигин. Оттон Скрипицын буоллаҕына тоҕо эрэ умнууга хаалбыта. Киһи сөҕөрө диэн Скрипицыны сөҕөрө диэн Большевиктар, коммунистар 30 сыл иннинэ саха сыатын сирин олохтооҕор ходуһа сири тэҥ паайынан үллэрэн биэрэргэ оннук үлэни туруорсубута уонна оннук хамыыһыйаны тэрийэн үлэлэппитэ. Ону хомойуох иһин бэйэбит сахалар баайдарбыт уонна чолодоой интеллигенциябит таҥнары тардыбыта. Сүрүн матыыптара буоллаҕына бу бастакы сылларыгар мантыкабыт биһи нолуогу хомуйарбыт, судаарыстыбаҕа түһээни хомуйарбыт атахтанар диэн. Онон ити ити үтүө санаа олоххо киирбэккэ хаалбыта. Скрипицын үтүөлэригэр өссө ахтан аһарыахха сөп. Кини Өлүөнэ эбэннэн сайын устата Иркутскайтан борокуот рейсин бэрээдэктээбитэ, расписание курдук кытаанахтык ону тутуһан, холобур, борокуоттар кэлэр-барар буолбуттара уонна хааттарыы суох буолбута онно. Национальнай библиотеканы күлүмнүүр ити билиҥҥи библиотекабытын урукку Пушкин аатынан библиотеканы итини тэрийэригэр онно Скрипицын эмиэ улахан өйөбүлү оҥорбута. Бэйэтин кэргэнэ буоллаҕына онно эмиэ туох буолбута, меценат буолбута, сүрдээх прогрессивнай өйдөөх дьахтар эбит. Аны буоллаҕына бэйэлэрэ 10 оҕолоохтор эбит. Ити кэнники билиннэ. Ити туохха бэрт улаханнык олуйуу иҥин кэнниттэн ити батсаапка диэн ити туох интэриниэккэ тахсыбытынан мин кэпсиибин. 10 оҕолоох эбит. Ол оҕолоро барыта үтүө дьоннор буолбуттар. Аны буоллаҕына ол кыра уолларын илдьэ кэлбиттэр. Аны манна биир любопытнай чахчы баар. Уол реальнай училищеҕа үөрэммит. Оччолорго уол реальнай училищеҕа бэрээдэги дисциплинаны кэһэр үөрэнээччилэри хараҥа хоско хаайар идэлээхтэр эбит. Киэһэ хараҥарыгар диэри соҕотохтуу. Ону Скрипицын уола туора бэрээдэги кэһэн онно хаайыллыбыт. Оччолортон подхалимнар уонна доносчиктар бааллар, ону аҕатыгар губернаторга үҥсүбүттэр. Бу туохха эн уолгун бэрээдэги кэстэ диэн бу накаастааннар хараҥа хоско хаайдылар диэн. Уонна туох, туох бэрээдэги кэспитин оҕонньор ыйыппыт. Онтон эппиттэригэр саамай сөпкө гыммыттар. Бэрээдэк кэһиллиэ суохтаах. Бэрээдэги кэһии диэн хайдаҕын өйдөөтүн, толору онно олордун. Уонна кэнники манныгы кини оҥорботугар ол улахан туһа буолуо диэбит. Оннук киһибит эптэ. Аны бу киһибит буоллаҕына манна бас билэр дьиэтэ суох эбит, биир атыыһыт дьахтар дьиэтин онно уларсан 11 сыл устата онно олорбуттар. Ити билиҥҥи Токко диэн ааттаах торговай центр тугар утарытыгар уулусса нөҥүө онно дьиэ баара эбитэ үһү онно. Сөп, ити мин тоҕо ити Скрипичины наһаа элбэхтик кэпсээтиҥ диэтэххэ, бу киһи биһи интеллигенциябит атаҕар турарыгар саамай улахан үтүөнү оҥорбут киһинэн ааҕабын. Ол иһин. Сөп, аны буоллаҕына билигин саамай сөпкө этэллэр, ити күлүмнүүрдээҕи Күлүмнүүр соратниктарын Баһылай Баһылайабыс Никифоров, ол эбэтэр кини соратниктарын саха революция иннинээҕи интеллигенциятын бастакы көлүөнэтэ диэн ааттыыллар. Өссө итиннэ саамай сөпкө этиэххэ сөп, саха бастакы интеллигенциятын гвардията диэтэххэ сөп буолуо этэ, кырдьаҕас гвардията диэн. Оттон ол гынан баран, саха интеллигенциятыгар революция иннинэ өссө эрдэ үөрэхтээх дьоннор бөлөхтөрө бааллар эбит. Ол гынан түмсүүлэрэ суох тус-туһунан. Ону буоллаҕына мин туох диэхпин баҕарабын. Интеллигенция диэн ол күлүмнээҕи ааттыыр буоллахха ити куруук этээччилэр дии. Мин прото-интеллигенция диэхпин баҕарабын итилэри. Ол эбэтэр интеллигенция иннинээҕи интеллигенциялар диэххэ сөп. Итиннэ бастатан туран ким киирэрий диэтэххэ, ити бырааттыы Ксенофонтовтар аҕалара Баһылай Никифорович Никифоров эмиэ үөрэхтээх эһэбит, эмиэ үөрэх сайдарыгар сүрдээх улахан кыһамньытын уурбут, ити биэс уолун барытын үөрэхтээх дьон оҥорбут. Аны буоллаҕына ким Егор Дмитриевич Николаев Первэй диэн Таатта киһитэ баар. Оччолорго Боотурускай улуус дэнэр этэ, үрдээх улахан улуус. Ол эбэтэр билиҥҥи Амманы, Чурапчыны уонна Тааттаны хабар этэ. Ол кулубата буола сылдьыбыт киһи эдэр баҕайы сааһыгар, кини буоллаҕына баара-суоҕа 30 сыл олорбута. Уонна ол гынан баран сүрдээх үчүгэй үлэни-хамнаһы оҥорон ааспыта. Кини буоллаҕына бастатан туран оччолордооҕу хаалынньаҥ быһыыны утары охсуһар этэ, хаартылааһыны утары күүскэ охсуспута, арыгылааһыны утары күүскэ охсуспута, ону тэҥинэн Саха уобалаһыгар уголовнай элеменнэри ыыталларын утары охсуспута. Ол гынан оччолорго ити нууччалыы этиинэн «голос вопившего пустыня» курдук буолан хаалбыта ол. Оннооҕор кини Игнатьев граф кэлэ сырыттаҕына, манна 1887 сыллаахха кини кэлэ сылдьыбыта, онно буоллаҕына сурук туттарбыта. Бу Саха сирин Киэҥ Россия бары муннуктарыттан хомуллубут отбростары, ытыйбыт, ымыйбыт элеменнэри манна аҕалан биһигини онто да суох ыарахан олохтоох сахалары эрэйгэ-муҥҥа ыыттылар. Олору бука диэн тохтот, тохтоторго онно кыһамньыгын уур, күн судаар ыраахтааҕыга маны иһитиннэр диэн. Сөп, ону Игнатьев биллэн турар бэйэм сыыһаны эттиҥ диэбэтэҕэ, сөпкө эттиҥ диэбитэ буолан баран, оччолорго ону ылымматахтара уонна биллэн турар, бу киһи сатаан сылдьыа суох диэн дуу, хайдах дуу, кини эдэр сааһыгар өлөрүгэр туох эрэ көмөнү оҥорбуттар диэн кэнникити сылыктыыллар. Сөп, ону тэҥинэн манна Константин Гаврильевич Неустроев Уусик диэн Арҕаа Хаҥалас ыччата баар этэ. Оҕо эдэр сааһыгар кини суорума суолламмыта. Бэйэтэ буолла уһулуччу айылҕаттан сүрдээх үөрэҕи ыларга улахан бэрдэриилээх киһи эбит. Ол курдук кини сахалартан бастакыннан биолого-географическай наукалары дьэ билиҥҥинэн эттэххэ кандидаттара учуонай истиэпэннээх бүтэрбитэ. Ити тугу соҕуруу үрдүк үөрэҕэ. Уонна буоллаҕына ол идэтинэн Дьокуускайдааҕы университекка, Иркутскайдааҕы оччолорго онно үлэлии сырыттаҕына кинини ол туохха революционнай хамсааһыҥҥа марксизмы тарҕатыыга онно көмөлөстүм диэн хаайан кэбиспиттэрэ. Бу киһи онно хаалла сыттаҕына оччолордооҕу Илин Сибиир губернатора Анучин диэн генерал онно бара сылдьыбыта, ол хаайыыга сылдьар эбит, онно Иркутскайдааҕы хаайыыга уонна ол Неустроев сытар камератыгар киирэн нравоучение аахпыта. Бу эн эдэр киһигин уонна бэйэҥ ол былааскын бу маннык элбэх элбэх солону үөрэҕи ылбыт былааскын утараҕын иҥиннигин диэн инньэ диэн саҥаран кини кыыһырдыбыт Константин Гаврильевич. Константин Гаврильевич турбут даҕаны Анучины сирэйгэ тыаһатан кэбиспит. Бу генералы. Онон буоллаҕына кинини соҕурууттан туох ол санкция да ылбакка эрэ ол Анучин ыттаран кэбиспитэ. Ити 1883 сыллаахха. Эптэ. 25 эрэ саастаах киһи, 1858 сыллаах. Ити биир көлүөнэлэр, эптэ. Аны өссө биир киһини ити курдук баран иһиэххэ туох диэн Иван Гаврильевич Васильев диэн киһи баар этэ. Бу Илин Хаҥалас киһитэ, билиҥҥинэн Мэҥэ Хаҥалас киһитэ. Бу киһи буоллаҕына ити үгүстэр Нөөрүктээйи киһитэ дииллэр. Оттон мин буоллаҕына ити Быдай Хара нэһилиэгин киһитэ быһыылаах диэн сабаҕалыыбын даҕаны ону билигин саҥардыбаттар. Туох да ону ону үчүгэйдик чуолкайдыыр кыах суох. Ол эбэтэр Мэхээс атыыһыт диэн баар этэ, бу киһи убайа, улахан биллэр атыыһыт, гильдиялаах Манньыаттаах уолун кытта тэҥҥэ үлэлээбит, тэҥҥэ кыттыһан атыыһыттаабыт киһи өссө Манньыаттаах уолун сабырыйа сылдьыбыт киһи, ол киһи мэрдэнэн хаалта Мэхээс атыыһыт. Бу киһи быраата, оттон Мэхээс атыыһыты сорохтор буолла Нөөрүктээйи диэбэттэр, Быдай Хара киһитэ дииллэр. Ону тэҥинэн буоллаҕына кинилэр бырааттара диэн баар эбит ким Роман атыыһыт диэн Роман Николаевич Васильев ол чуолкай Быдай Хара нэһилиэгин киһитэ. Уонна кинилэр олорбут алаастара, төрөөбүт алаастара ити биэрбит сайылыктан соҕуруу диэки чугас үс сыырдаахтар диэн утум-ситим сытар алаастар бааллар. Олорго олорон олорбут дьоннортон төрөөбүт дьоннор диэн этэллэр эбит. Онон оччолорго буоллаҕына оҕону ииттэрэ биэрии диэн баар этэ, урууга аймахха даҕаны, эбэтэр атын даҕаны доҕотторугар, атастарыгар. Баҕар онон ол хайаларын эрэ оннук биэрбит буолуохтарын сөп. Ити Роман атыыһыты дуу кими дуу. Сөп. Бу Иван Гаврильевич Васильев буоллаҕына биир дьиктилээх, ону билигин олох Дакаастыы иликпит улаханнык итэҕэтиилээх ини. Ол гынан баран туох, ити бэрт уһун кэмҥэ сахалартан революция иннинэ саамай бастакы юридическэй үрдүк үөрэҕи Дүпсүн улууһун киһитэ Михаил Михаил Петр ким Михаил Алексеевич Афанасьев диэн киһи ылбыта диэн этэллэр. Михаил Афанасьев хаһыаттан хаамай бастакы юридическэй үөрэҕэ диэн. Ол гынан баран кэнники хас да киһи итинниккэ конкурент курдук буолан хааллылар эптэ. Ол курдук кинилэртэн биирдэстэрэ бу ким ити Ким билигин эппит Иван Гаврильевич Васильевы. Тоҕо диэтэххэ ким бу Афанасьев ити үрдүк үөрэҕи 1896 сыл кэнниттэн бүтэрбитэ. Ити Нижегородскай ярмаркаҕа Күлүмнүүрү уонна бэйэтин убайын Бөтүрүүсэ кулуба диэн Петр Алексеевич Афанасьевы кытта үһүөн олорор хаартыскалара бааллар. Ол аҕана кини устудьуон Московскай университет юридическай факультета, ол эбэтэр 1896 сыл кэнниттэн бүтэрбит. Оттон Иван Гаврильевич Васильев буоллаҕына, 1886 сыллаахха ити Баанньа Соловьев диэн ити күлүмнүүр доҕоро. эмиэ саха интеллигенэ киһи аҕатын кытта Дьарааһын Соловьеву кытта үһүөн хаартыскаҕа түспүттэрэ баар Санкт-Петербурга. Ол ким Дьарааһын Соловьев буоллаҕына биир өттүнэн этэр буоллахха бу биһиги улууспутугар саамай бастакы оскуоланы арыйтарбыт киһи Ороссолуодаҕа 1874 сыллаахха. Ол дьоннор итиһиэн хаартыскаҕа түспүттэр. Баанньа Соловьев эдэр оҕотук баҕайы көрүҥнээх онно. Оттон ким Дьарааһын Соловьев оҕонньор кырдьаҕас. Оттон ким буоллаҕына Иван Гаврильевич Васильев сиппит киһи көрүҥнээх, бакенбардаах иҥнээх киһи онно турара баар. Аны буоллаҕына кини уйа-хайа чэ сиэн быраата диэххэ сөп, билигин туох физико-математическай наукалар кандидаттара Панкратий Дмитриевич Петров диэн баар. Ити Ким Дмитрий Дмитриевич Петров диэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын утумнаахтык чинчийбит киһи уола. Бу киһи этэринэн буоллаҕына ким Иван Гаврильевич тыһыынча ол тыһыынчаҕа 196 сыллаахха юридическай үрдүк үөрэххэ Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьыбыт эбит. Уонна буоллаҕына 1990 сыллаахха онтукатын бүтэрэн дуу, бүтэрбэккэ дуу кэлэн баран бүтэрбит буолуохтаах. Дьокуускайга кэлэн улахан дуоһунастарга үлэлээбит. Бастатан туран, городской дуума бэрэссэдээтэлэ буолбут. Аны онтон туох хаайыы систиэмэтин туга буолбут, смотрителэ буолбут. Ону буоллар норуокка ол аата острог смотрителэ диэн хойуккааҥҥа диэри кини олохтон барыар диэри ол хос аатынан ааттана сылдьыбыта острог смотрителэ диэн. Бу киһи олох хойут өлбүтэ, 1933 сыллаах өлбүтэ. Оттон төрөөбүт сыла 1856 сыл, өссө сорохтор 1854 сыл дииллэр. Ол эбэтэр күлүмнүүттэн уон эбэтэр 12 сыл убай. Ону буоллаҕына үчүгэйдик билбэт эрдэхпитинэ, күлүмнүүр саастыылааҕа уонна кини көлүөнэтин киһитэ диир этибит. Онтукабыт буоллаҕына ити быһата бу интеллигенция иннинээҕи интеллигенция бэрэстэбиитэлэ буолан хаалар. Аны бу манна киириэн сөп учуутал, бу уусчик ким Константин Гаврильевич Неустроев убайа, Василий Гаврильевич Неустроев бу киһи Бүлүү сүнньүгэр уонна туохха бу Арҕаа Хаҥаласка бэйэтин дойдутугар бу Хаҥаластар бары, бу Неустроевтар онно учууталлаабыт киһи Үөһээ Бүлүүннээн Уонна чэ бу бэйэтин дойдутугар итиннэ Мөҥүгэ эҥиҥҥэ учууталлаабыта чуолкай биллэр. Сөп. Аны маны тэҥинэн буоллаҕына биһи Мэҥэ улууһун киһитэ баар. Бу протоинтеллигенцияҕа киирэр киһи. Баһылай Григорьевич Монастырев диэн. Баһылай Гаврильевич Баһылай Григорьевич Монастырев туох бастаан Ньурба оскуолатыгар үлэлээбит. Ону буоллаҕына билигин оттон иһэтэҕит, онно бу Баһылай Гаврильевич Монастырев үлэлээбитэ диэн өссө мемориальнай дуоска да туох да баар курдук кэпсээн баар. Ол кэнниттэн бэрт уһуннук кини Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбитэ. Онно үрдүкү чэ быһата министерскэй оскуолаҕа. Бу оскуолаҕа үлэлээбитигэр кини сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини үөрэнээччилэрэ Бүлүү сүнньүгэр барытыгар былдьаһыкка сылдьар суруксуттар, чэ быһата письмоводителлэр, письмоводитель диэн улуус кылаабынай суруксута, кэнсэлээрийэ баһылыга чэ быһата уонна арааһынай чэ ысталан начальниктар арааһынай чэ саха улууһун нэһилиэктэрин билиҥҥи тылынан эттэххэ чиновниктара үөрэммиттэрэ. Ону буоллаҕына үрдээн грамотнайда диэн оччолорго хайгыыллар эбит. Бэрэбиэркэҕэ бара бэрэбиэркэлии бара сылдьар чиновниктар хамыыһыйа иҥин элбэхтик барар буоллаҕа ити. Ол инньэ диэн өйгө-санааҕа кэлбиттэр. Огородников диэн оччолордооҕу. Народнай училищелар туохтара Иниспектордара бу Баһылай Григорьевиһы монастырыабын наһаа улаханнык хайҕаабыт. Бу киһи ханна да суох холобур үчүгэй тугу кадрдары бэлэмнииринэн бэйэтин оскуолата оннук бэрээдэгинэн, оннук үөрэҕинэн улаханнык сөхтөрдө диэн. Ол курдук кини аҥардас үөрэтиинэн эрэ муҥурдаммат, оннооҕор ырыаҕа, үҥкүүгэ кытта үөрэтэр эбит. Бэйэтэ сүрдээх солиднай, доруобай баҕайы киһи буолан баран, ити хаартыскатыгар онно көстөр, ол гынан баран сүрдээх дэгиттэр педагог эбит. Уонна Уонна буоллаҕына мас олордуута, ас астааһына, дьэ быһата бэйэни бэйэ сатаан көрүнүүтүгэр наһаа үчүгэйдик культураҕа үөрэтэр киһибит. Мантан мантан ананан барбыт да үстэн бу Кини Ньурба Ньурба аайдах диэри туохха ханнык үөрэҕи бүтэрбитэ чуолкай биллибэт. Ону биир дааннайынан туохха Иркутскайдааҕы учительскай семинарияны бүтэрбит диэн, иккиһинэн буоллаҕына маннааҕы тугу оччолорго ити күлүмнүүрдээх бүтэрбит били туохтара эр дьоннор прогимназияларыгар онно курстар бааллар, арыллаллар эбит ол баазатыгар учууталлар курстара диэн, ону бүтэрбит диэн курдук. Аны Кини үөрэппит үөрэнээччилэриттэн саамай бүтэһиктэринэн кини 1914 сыллаах өлбүтэ. Саамай бүтэһик кини бастыҥ үөрэнээччилэринэн Исиидэр Бараахап, ким Марпа Гаврильевна ким Потапова, Серафим Гаврильевич Потапов, дьэ уонна онтон да атыттар эбит, республикаҕа киэҥник биллэр дьоннор. Сөп. Аны бу Василий Василий Григорьевич монастырев учууталынан эрэ муҥурдамматах. Кинини народнай судьуйаннан быыбардыһыллыбыттар хаста даҕаны. Уонна онно почетный судья диэн ааты ылбыт игиннээбит өлүөн аҕай иннинэ. Сөп, онон биһиги биир дойдулаахпыт Мэҥэ Хаҥалас Мөҥүрүөнүн ыччата Баһылай Григорьевич Монастырев ити билигин аатырар Үөһээ Бүлүүлэри, билигин республиканы бүтүннүүтүн дьаһайар дьэ туохха былаастнай структураларга даҕаны, аны парламеҥҥа даҕаны оннук депутаттары биэрэр Үөһээ Бүлүүлэри бастакыннан чэлгиппит киһи буолар. Ону биһиги да өйдүөхтээхпит, үөһээ да бүлүүлэр өйдүөхтээхтэр. Ону оннукка тиэрдиэххэ наада, өйдөтөр гына. Уонна бу киһиннэн киэн туттуохха сөп. Өссө бу протоинтеллигенция уонна интеллигенцияҕа сыһыаннаан Иннокентий Степанович Говоровы ааттыахха сөп. Бороҕон киһитэ. 1956 сыллааҕы төрүөх, 1925 сыллаахха өлбүтэ. Кини 17 сааһыгар кэргэн ылан баран, 15 саастаах кыыһы кэргэн ылан баран, 10 оҕону төрөппүтэ. Бу оҕолоруттан баһыйар үгүстэрэ барыта сэбиэскэй салайар үлэҕэ тоҕо эрэ үлэлээбиттэрэ, бу оҕонньор үлэһиттэрэ. Оҕолоро сэбиэскэй үлэһит үлэһиттэр, чиновниктар буолбуттара. Бу киһи биир дьиктитэ диэн тугуй диэн этэр буоллахха, оччолордооҕу уобалас администрациятыгар саха интеллигеннэри үлэҕэ ылбаттар этэ. Бу киһи буоллаҕына онно саамай бастакыннан сыстан уобалас администрациятын чиновнигынан сылдьыбыта. Быыһыгар дойдутугар баран, Бороҕоҥҥо баран эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Так уонна оттон кини суола-ииһэ элбэх, историянан да дьарыктаммыта, тугунан барытынан дьарыктаммыта. Музей музей үлэтинэн да дьарыктаммыта, барыта бары. Сөп уонна бүтэһигинэн манна ааттыахпын баҕарабын, кими Григорий Николаевич Слепцов диэн. Ити Билигин арҕаа эҥэрдэр, арҕаа хаҥаластар чэ быһата, билиҥҥиннэн хаҥаластар итиннэ бу киһини бэйэлэригэр ылыналлар. Оттон ити ким сахаттан бастакы агрономунан биллэр Михаил кимий Слепцов Этэринэн, бу киһи бу илин эҥэр киһитэ диэн ааттыыллар. Бу киһи буоллаҕына Уусиктааҕы кытта бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт. Ити кими Константин Гаврильевич Уусиктааҕа Неустроев Константин Гаврильевич Неустроев Уусиктааҕа Неустроев өлөн хаалар, ытыллар. Бу кэнниттэн бу Слепцову тутан ыланнар хайыыллар. Манна конвойунан аҕалан дуу хайдах дуу дойдутугар олордоллор аҕыйах кэмҥэ. Онтон иккиһин үөрэххэ барар. Иккиһин үөрэххэ барарыгар аны кини медицинскэй тугу үөрэҕи талар. Санкт-Петербург да Москва да университетын медицинскэй факультетыгар киирэр. Оччолорго онно бэрт элбэх харчыны төлөөн туран киирэллэр этэ уонна онно үөрэнэригэр эмиэ элбэх харчылаах буолуон наада этэ. Манна буоллаҕына улахан көмөнү оҥорбута бу Илин Хаҥалас биир биллэр баайа ким Лепчиков Афанасий Лепчиков уонна да атын ити баайдар киниэхэ улахан көмөнү оҥороннор бу киһи туох сахаттан бастакы байыаннай быраас буолбута үрдүк үөрэхтээх байыаннай быраас Уонна буоллаҕына биир саамай дьиктитэ диэн 1977, 1978 сыллардаах ити нуучча турок сэриитигэр били Болгарияны нуучча армията босхолообута диибит буолбат ити Шипка эҥин туга сэриилэрэ эҥиннэрэ ол сэриигэ кыттыыны ылбыт киһи бу. Григорий Георгий Николаевич Слепцов. Ол хаартыската баар онно сылдьар. Аны сорохтор этэллэринэн ол төһө кырдьыга биллибэт, арааһа наһаа чуолкайа суох быһыылаах. Пржевальскайы кытта ити Центральнай Азияны ити чинчийиигэ онно кытта сылдьыбыт курдук этэллэр. Ити Козлову кытта бииргэ. Ол төһө чуолкайа биллибэт. Итини кэнэҕэски чинчийээччилэр чуолкайдыахтара диэн эрэниэххэ сөп. Аны буоллаҕына бу Георгий Николаевич Слепцов биир чэ быһата күн даҕаны бээтинэлэрдээх диир курдук бу киһи олоҕо олоҕор эмиэ кыра бээтинэлээх. Чэ кыра диэххэ сөбө дуу, улахан диэххэ сөбө дуу. 1996 сыллаахха Николай Трой коронациятыгар, ыраахтааҕы коронациятыгар Саха сириттэн делегация бара сылдьыбыта. Ити Күлүмнүүр, ол Лепчиков уонна да атыттар. Дьэ онно бара сылдьаннар бэйэ ол Лепчиков оҕонньоро эппит дьонно бэйэ бу иитэн үөрэтэн үөрэттэрэн киһи оҥорбут киһибитигэр бу Силэпсиэп Георгий Николаевичка баран билэн билсиэххэйиҥ эрэ диэн. Дьэ тиийбиттэр. Онон онно туохтара швейцардара лакейдаабыт дьэ швейцар. Полковник чыыннаммыт уже. Ити 1996 сыллаахха. Дьэ онно хозяина нет диэн буолбут уонна иһирдьэ да киллэрбэтэхтэр. Хаһаайын сахалар кэллэхтэринэ киллэримээр диэбитэ дии. Бу оччо кинини киэргэппэт. Баҕар ол аһары түһэн этии буолуо, баҕар дьиҥнээхтик эппитэ буолуо. Ханныгын да иһин сөптөөх. Бу Георгий Николаевич Слепцов биографиятын кэнники хайдах олох олорбутун, иҥиннээбитин, үлэлээбитин син биир төһө да ол биир дойдулаахтарыттан кэлэйбитин да, сиргэммитин да иһин кинини үөрэтиэххэ наада. Онон бу интеллигенция иннинэ интеллигенцияны, протоинтеллигенцияны тохтотон баран, дьэ дьиҥнээх интеллигенциябитигэр революция иннинээҕи саха национальнай дьиҥнээх интеллигенциятыгар, ол эбэтэр саха интеллигенциятын бастакы гвардиятыгар киириэххэйиҥ.